Soifua manuia lenei taeao mai lau Samoa Entertainment TV Apia. Ua avea le maua e leoleo le tinā talavou o masalomia i fualaau faasaina ma auala e faafoi ane ai lana tama lava e toatasi e vaai e lona aiga. O le atalii lea na faamuli ma lona tinā, ae o lona tamā o lo o i galuega faavaitaimi. Peitai o isi ia o itu ogaoga o soligatulafono o fualaau faasaina, o le masalomia ai o matua ae o le aafia ai foi o aia tatau a le fanau. Ma tatou molimauina ai le toe foi lelei ane nei o le atalii 10 tausaga lea i tauaiga o lona tinā ina ua taofia ai i le vaaiga a leoleo lona tinā o se taunuuga o le osofaiga o le aso 23 o Iulai o masalomia ai fualaau faasaina. Ma lipotia le itulau o le Matagaluega o Leoleo mai le 32 taofia toa 11 o i latou o tamaitai na latou avane talu mai le masina o Iuni 16 i le aso 23 o Iulai. E oo mai nei, o lo o i ai lava aiga o lagona leo o faasea i osofaiga nei a leoleo ma tuuaia i le faateitei atu o leoleo ma fana i totonu o latou maota e faatino le latou galuega, ae le o latou ni aiga e faataua ni fualaau faasaina ma soona fai ai fua a latou meatotino. O le vaiaso nei valaau ai se vaega o i latou o le Faamasinoga i Mulinuu. I nisi o tala, o le maliu faafuasei ai o le tamā talavou o le afioaga o Fualuga i le vaiaso talu ai, o masalomia e lona aiga Pena Malemo. Peitai, o lo o taofia e leoleo le tino maliu o le tamā talavou lea i le fale maliu i Tuasivi, a o faagasolo a latou suesuega. Ae o taua e lona tauaiga na o tatou fesiligia. O le foi ane a le tamā lea mai le maumaga i le afiafi o le aso Lulu o le vaiaso talu ai, aso 22 o Iulai, na tapena le tausiga o le afiafi. O le faalifu, tuu loa i le fale, ae faatonu lona toalua e saeu ane fatu koko mo se ipu ti o ona matua ae se i alu e taele mo se tamai i'a ma ona matua o le afiafi e masani ai lava. Peitai e tea ane le 10 i lea po e le i foi ane lava, ma o ai loa matua e faatali. Tā ane le 11 e leai, ua oso mai savili ma sousou foi le aloalo ma le timu. Tā le 12 i le po e le i foi ane lava, ma amata ai loa ona popole matua ma tapa i se fesoasoani e saili. Ae na faatoa maua i le aso na soo ai lona tino, ua maliu i gatai ane o le afioaga o Vaisala, pei ona taua e lona tauaiga. I faamaumauga o le tala i le tai i le afiafi o le aso Lulu 22 o Iulai, na pē i le tā o le 8 i le po. O le tala o le tau i le 5 i le afiafi o le aso lava lea, o le gataifale lea na tau ane ai o au ua savili feoloolo le malosi o le mataupolu o lo o ufitia ai pea Samoa ma afua ai le faaitiitia o uiga sou ma le galuao o gasami o le atunuu. I faamaumauga o ogasami ua faaitiitia le maualuluga o galu ma auma i lalo ifo o le 2 ma le afa mita. O ia suiga ua alagatau ai ona faaleaoga le fautuaga mo ogasami ma gataifale. Ma o le faamatalaga mulimuli foi lea mo lea uiga louloua o le tau. E manatua pea e le tauaiga le sao o le atalii lea i lona aiga, lea sa malaga i galuega faavaitaimi, fai lo latou fale fou, ma faapena ai le tala a lona tinā i lona tauaiga talofa e, po o ai o le a fealuai i lana taxi. O lana malaga lona tolu lea na sau ai loa faatau le taavale laupasese. E maliu le tama talavou, ae o lo o soifua mai lona faletua ma o la toalima. O le tama ua maliu o le ulumatua o le fanau e toafa o ona matua. Momoli atu ai faamaisega ma faamafanafanaga a tala a lau Leitio Polenisia i matua o le faletua ma le nofoaalo ae o aiga faavauvau. O lo o manuia uma le avetaavale ma le pasese a le tamai taavale lea na aafia faatasi ma le pikiapu i moli o i le magafa mai le loto o Samasoni i Malifa. O le faaletonu lea na tupu ananafi tusa o le 6 i le afiafi. Ma taua e le molimau, o le tamai taavale na alu atu i Malifa oo ane i le magafa i moli e fia alu i uta i le itu taumatau. Ae o le pikiapu, na sau mai le loto o Samasoni e fia alu sao i Malifa mo Vaitele ae o lo o mumu moli meamata e alu sao ai. Peitai ua oo le pikiapu i le ogatotonu o le auala ae alu atu le taavale laitiiti mai sisifo ma afe i le taumatau ma tupu ai loa le faaletonu. O le taavale laitiiti e tupu le faalavelave o lo o nonofo i le nofoa pito i luma le tinā ma le tamaitiiti 3 tausaga e le i faia se fusipau. O isi tamaiti na i le pito i tua e pei ona molimauina, ma sa vave lava foi ona faataalise atu i ai leoleo o le auala. A o tutū uma lava taavale ina ua lavevea i lena taimi, ae avatu le pasese a le tamai taavale i le falemai e siaki ma toe o uma i le fale o lo o manuia. Ae faaauau ai suesuega a le Ofisa o Leoleo i le vaega o taavale afi e aofia ai ma le faatonu o ave taavale o taavale uma e lua lea na aafia e oo atu i le Ofisa o Leoleo mo faamatalaga ma molimau. O tala na o lenei taeao mai lau Samoa Entertainment TV i Apia, tuliloa mai tala i ou vaaifanua i le afiafi ananei.